الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьаратут ТавхӀидалъул дарсаздасан: «وصحبه خير القرون فاستمع». Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзаби гьел вугила къарнабазул лъикӀал, فتابع، فتابع لمن تبع, цинги табигӀияв гьезда нахъ рачӀарал ва хадув гьезда нахъ рачӀарал. ТабигӀияв гьев ккола жодода асхӀабзаби рихьарал чи. Гьел табигӀиялги من كبار التابعين абула асхӀабзаби рихьараздасан. ТабигӀу табигӀияв гьев ккола асхӀабзаби рихьарал рихьарав чи. Ва гьединан бикьула гӀалимзабаз тӀохьдузда жаниб. Гьел гӀусурал, векал гьаб нилъеда лъазе кколеб жоялдасан буго. ГӀасру салаф абула, салафу салихӀуназул гӀаср. Гьеб ккола авалаб лъабабго къарн, гӀасрул халаф, хадур рачӀунел халафал, ва гьединго гӀасрул мутааххирин, нахъ рачӀаралха нилъ гӀадинасел. ХӀакъикъаталда салафият абулеб жо, гьеб цо гӀадамал тӀад релъанхъулеб жо бу. ГӀадамазда лъангутӀиялъ, жагьилал рукӀиялъ, жодоца абулеб: «Дур мазгьаб щиб?» «Дун салафияв вуго». Гьелъго магӀна кьола гъов чи ахӀмакъ вукӀи, бетӀералда жаниб жиндир тӀурарал цинги процентал гьечӀо. Бокьарасда абунани: «Дур мазгьаб щиб?» Цояс абулев: «21 век бугин», – абун. Мазгьаб букӀулеб гьединаб? БукӀуларо. Мазгьаб абулеб жо ккола гӀелмияб школа. Гьеб школаялъе бетӀер вугев, гӀакъидаялъул бусани АбулхӀасан ГӀали ИсмагӀил ал-АшгӀари, гьединанго Абу Мансур ал-Матуриди, гӀакъидаялъул гӀалимзаби, имамзаби, фикъгьиял русанани ункъавго имам, тасаввуфалъул русанани Ал-ХӀарис ал-МухӀасаби, Жунайд ал-Багъдади, Ас-Сари Сакъати, Абу Язид ал-БастӀами, гьезда релълъарал цогидалги. Гьелъ мазгьаб абидал, гьеб мазгьаб букӀула цо чиясде жиб буссулеб. Гьев чиги жив вугев Аллагь жиндие гьунар кьурав, Къуръан-хӀадисалдасан жинца истинбатӀ абун, гьелдасан жинца бусизе. Дол водовозаз, водолазаз ралъдал тӀиналдасан жавгьарал рахъулел киниг. Амма дир мазгьаб салафият бугин абиялъул магӀна бичӀчӀулар. Щив, вац, гьев салафият? Чиясда цӀарищеб, чӀужуялда цӀарищеб, цо жо букӀине ккеларищха кколелъидал, гьеб жо жаваб кколар. Гьеб нилъеда нилъ ругеб бакӀалдасан лъазе кколеб жо, хӀакъикъиял салафал, гьел ккола нилъеца рехсарал гьагъал имамзаби, амма Ибну Таймият кьучӀуеги вуссун, жал лъугьи, цо салафият абулеб цӀарги абун, материалистаз абулеб букӀараб киниги материя первичная-ин абун, цинги цо-цо жагьилчиясда кколеб унгугуин абун, гурищха? Унгугуин абун, гӀадамал махсараде кквезе лъугьи, гьеб буго хӀакъикъаталда диналда жаниб гьабулеб талагӀуб, гьеб махсараде ккве. Нуеца халабе, Ибну Таймият жив гьавурав вуго 671 абилеб соналъ, хварав вуго 728 абилеб соналъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабун хадуб, 6 век ун хадуб, 600 сонха, дагьаб жо гуро гьебги. Хадув вачӀарав Ибну Таймият салафиявлъун гьавиялъул магӀна щиб букӀулеб? БукӀулебила, гьабсагӀат дун сахӀабияв гьавун дун сахӀабияв лъугьулевищ? Лъугьуларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма абунани, дос доб авалаб къарнуялъул гӀакъидаги мазгьабги чӀаго гьабунин абун, доб заманиялъ рукӀараздайищ доб цӀикӀкӀун лъалеб чӀаго гьабизе, 600 соналъ хадув вачӀарасдайищ? Лъида лъалеб доб чӀаго гьабизе? 600 сон дагьаб жо гьечӀелъидалха, дозул хьагинисан кванан гурунани, анлъабилеб этажалда адугев жугулъ ватӀа чӀезе рес бугеби? Анлъабилеб этажалда. Цоясда абулеб буго, мун чамабилеб этажалда вугев абунха. Ос абулев анлъабилеб этажалда. Осда абулев, дуда гъур чи вугевищилан, ос абулев гьечӀин абун. Гьев чиясе щиб абизе кколеб? Гьев чи хехго Махачкалалде витӀизе ккола, гъоба буцу психический больницайин абун бакӀ лечить гьавизе, бичӀчӀулев гури? Лечить гьавизеха. Гьанже нужеца хал гьабе, кида щив вукӀарав нилъ балагьизе рукӀизе. ГӀакъидаялъул имамзаби авалаб лъабабго къарнуялда, шаригӀаталъул имамзаби авалаб лъабабго къарнуялда, тасаввуфалъул имамзаби авалаб лъабабго къарнуялда. АбулхӀасан ГӀали ибн ИсмагӀил ал-АшгӀари, жив гьавурав 260-абилеб сон, 324-абилеб соналъ хваравги вуго. Абу Мансур ал-Матуриди 238-абилелъ гьавурав вуго, 333-абилелъ жив хваравги вуго. Гьел гӀакъидаялъул имамзаби жал ккола салафал. Салафал щиб бугеб? Салафу салихӀуназул заманаялъ рукӀарал гӀадамал. Фикъгьиял имамзаби русанани, Абу ХӀанифа жив гьавурав вуго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьижра гьабун, 80 сон араб заманаялъ, 80 сонх. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс дугӀа абунила гъосул иссуе, дур музавдилъан лъикӀал наслу бахъагин абун, гьеб кканила сабаб гьев вахъиялъегин абул. Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀанху, жив хварав вуго ал-Имаму ШафигӀи гьавураб суналъ, 150-абилеб сун. Ал-Имаму Малик жив гьавурав 93-абилеб гьижриялъ, хварав 179-абилеб суналъ, жив авалал къарнабазда ккулан. Ал-Имаму ШафигӀи 150-абилеб суналъ, Абу ХӀанифа имам хвараб суналъ, жив хварав вуго ал-Имаму ШафигӀи 204-абилеб суналъ, ал-Имаму АхӀмад жив гьавурав вуго 169-абилеб суналъ, жив хварав 183-абилеб суналъ. Гьаздайищ цӀикӀкӀун лъалеб хӀакъикъат жуялъул, ва гьазухъ цӀаларал гьазул мутагӀилзабазайищ лъалеб, 661-абилеб суналъ гьавурав Ибну Таймиятидаги ва гьесул мутагӀалим Ибнул Къайим Жавзиясдагийищ лъалеб, лъида лъалеб? ГьабсагӀат имам Шамили тарих нилъедайищ лъалеб, имам Шамилида хадуб цо 20 суналъ, 30 суналъ хадур рукӀараздайищ лъалеб, киназда лъалеб? ЯхӀ-намус дозулъулищ букӀизе рес бугеб, нилъелъищ букӀизе бугеб? Ибну Таймият вукӀараб заман буго, монголалги цо-цогидалги исламский миралде жаниреги рачӀун гӀемерал чулагъулев вукӀараб заман. Дозул заман буго исламалъул гӀиззат букӀараб заман, исламалъул кунчӀи, варагӀ, такъва букӀараб заман. исламалъул халифаталда жанир гӀемерал къварагӀел гьечӀев чи чуччудичӀеб заман, гьелъ хӀакъикъаталда салафал дол ккула. Амма цо тӀажуги къукъ гьабуна, цинги цо лъабго моцӀалъ кӀвачӀого мегежги тана, дур мазгьаб щибха, дун салафи вуго, валлагь, ватила мун гӀундукьияв гурови, я, гӀундукьиявха. Цинги-ха, цо кӀудияб жо гьабулев гӀадинги вукӀинагъоха, цо кӀудияб хъала бахъулев гӀадинан. АлхӀам цӀализ тӀамунани эбги факъирасда лъаларо, цогидаб жоги щибха лъайла. Къуръан хӀадисин абизе ав цӀалараб бакӀго гьечӀеблъидал, яслиялдагицин ав цӀалун гьечӀо исламский, кисасда аб лъалеб, лъазе рес бугебиле? Цебе доб заманиялъ дибирлъун тезе ккани гӀарамас лъазе кколанил. Гьанже цояв вукӀуну дибирлъун чӀулу, асда щибго жо лъаларо гьанил гӀараб мацӀалъул, تتكلم بالعربي. تتكلم بالعربي гуроних. ГӀарабалъ кӀалъай, гӀарабалъ кӀалъай, лъазабура цо райха. Щив вачӀаниги ас абулан تتكلم بالعربي. تتكلم بالعربي. Щив вачӀаниги Къуръан хӀадис. Я ва щибгӀаги дуда Къуръан хӀадисалъул лъалеб, мун кивги цӀаличӀин. Школалда учительлъун чи виччаларо, 11 суналъ ушкулалда цӀаланигицин, институт, университет лъугӀун гурони учительлъи гьабизе, подготовительный курсазегицин виччаларо. 11 сунцин абиларо, цо кӀиго-лъабго суналъаги мун цӀалараб ушкул бихьизабе, яги мадраса бихьизабе, гурищха? ЦӀехезе бегьилариле? Цинги интернетал жанир рукӀул гьаб куцал къацандилел, дагӀбадилел, дунгун данчӀвараб жо бугеб. ГьанцӀу гӀарабаз цо жо хъвараб махалъ бачӀула ахи, вац. Я арабский не понимаю, переведи. Ав щиб абулевха цинги вукӀарав? Дураниса копировать таргъолги лъун, гьанже давгӀаги цо даб кинасда ккезе вукӀана гъо цӀаларав чилан, щибго цӀаличӀо дундукха, кӀиго рагӀи, перевод гьабизе лъаларев чи, дураниса переводалги цӀалун гӀарабав вукӀулевиле, Къуръан хӀадис лъалев вукӀулеви? Жиндаго лъазе ккола гӀарабас лъин киниги Къуръан хӀадис бичӀчӀизе кканани, бичӀчӀизе кканани. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Гьанже тасаввуфалъул русе. Жунайд ал-Багъдади кида гьавурав, кида хварав? 215-абилеб сун, 298-абилеб сун. Салафу салихӀуназдасан чи ккола Жунайд ал-Багъдади. Ал-ХӀарис ал-МухӀасаби, чӀахӀиял суфияздасан чи, кида гьавурав? 170-абилеб сун, кида хварав? 243-абилеб сун. Ас-Сари ас-СакъатӀи жив гьавурав 160-абилеб суналъ. Гьев ккола тилмизу МагӀруф ал-Курхиясул вукӀарав тилмиз, мутагӀалим. Абу Язид ал-БастӀами кида гьавурав? 188-абилеб суналъ, кида хварав? 261-абилеб суналъ. Жиндие кьураб цӀарги буго, прозвищейищ абулеб гъола, цинги ха, Абу Язид ал-БастӀами абунха, Абу Язид, ТӀайфур ккола жиндаго цӀар. Ал-Имаму Навави, гьев вуго Ибну Таймиятидасаги цеве вукӀарав, 631-абилеб суналъ. Ибну Салахь, гьев ккола бергьарав хӀадис гӀелмуялъул гӀалимчи, ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчи, ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчи, ха, жинца мазгьабалде дагӀба бачӀев жив мужтагьидул мутӀлакъ вугин абун, жив арав ШафигӀиясул мазгьаб кквеялде. Цинги цо кӀиго хӀадисги лъазабун, дур мазгьаб щибин абурман нилъер цо-цо лъугьула жиндир мазгьаб Къуръан хӀадис бугилан. Уха, Мукъаддимату Ибну Салахь хӀадис гӀелмуялъул хъварав Ибну Салахьида лъачӀого, ас гӀадин Къуръан хӀадисин абизе гури. Щал махсараде кколел чих? Гьел ккола гӀункӀкӀал, хӀукумат биххудаса раккарал, цинги ха дол реккетал ун хадур диниял реккеталха гӀадамазухъа жо бахъизе реккеталха кирего инчӀел, гьанже гъозул мода хванах. Жиб жоялъул мода хула натуральный гуреб жоялъухъ. Натуральный жоялъул мода хулеби? Кидавцин хулар. Натуральный жоялъул мода хуларо. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Ибну Салахь, 577 абилеб суналъ гьавурав, 643 абилеб суналъ жив хварав вуго, хварав вуго. Жив хулеб махалъ, цинги Ибну Таймият жеги дуниялалъул рукъу эбелалъ гьавун вукӀичӀев вуго, бичӀчӀул вугури? Гьавун вукӀичӀев вуго. Гьев ккола Ибну Салахь, машгьурав гӀалимчи, Ал-Имамул Къушайри, жив гьавурав 376 абилеб суналъ хварав вуго, 465 абилеб суналъ. Имаму Суфия, суфиязул имам кколев Ал-Имамул Къушайри, Ал-Имаму Гъазали, 450 абилеб сун жив хварав, 505 абилеб суналъ. Гьанже цӀеханани, щив хвагьазул салаф, щив кколев халаф? Гьанже Ибну Таймият салафияв вугин аби, ругьуб ккеларищ, бугьтан ккеларищ, бичӀчӀул вугури? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Цо батӀаяб, цинги халиф тугӀраф, дуца гӀадамазда данде кколареб куцалъ цо жо гьабе, гӀадамазда мун лъазе вугурищха? Мисалалъе босани, гьанив киналго рукъалъудехун руссун как балев. Дун жанив вачӀарма цуяв ватулев рукъалъудехун, нахъасе рахъги кьун дова хун руссун как балев. Дов лъала, хасавюрталаго лъала, гъоцин тӀуццав лъаларищха? Цо чи рагӀулев вас дова, ва билгӀакс руссун как балевин абула. Гурищха? Ва билгӀакс руссун как балев. Халиф тугӀраф. Дуца данде ккунгутӀи гьабе, мун щив вугев? ГӀадамазда лъала. Аллагь цӀунаги гьеб ахӀмакъаб идеология жанибе лъугьиналдасан, гьаб машгиталда гьанжини тӀагӀанадал гьанисаха. Цо лъабгояв вукӀана. 5-6 суналъ гьев чияс гьаб жамагӀаталда хадуб как бачӀо. 5-6 суналъ. Гьалъабакъал чӀечӀун балан как, кӀиявго ахӀмакъицаха. Щибго цӀаларав чиги гъов гуро гьуду базаралда ричарулев чи тӀагӀанадал лъаларо жанирищ тӀамурал чӀвазейищ чӀварал щиб гъозе лъугьарабилха. Эзе лъугьарул лъаларо, гьалъава чӀезеги чӀун, хехго цавеги кӀанцӀулан цогидал ахъизегӀан как базе. Ягъари цо цӀаларав вугони жо абилароха. ЧӀанщтӀутӀа. МагӀарулалги дол рукӀичӀо, цинги цӀаларалги дол рукӀичӀо, цо къоялъ нец абизеги абун, гьезие, вац, цониги имамасда хадубищха нужер ракӀ рекъолареб? Гурищха? Цо-цо ханасул вас вукӀула русулъ досда ячизе ясия толаро. Ахирал 40-лъеги вахун, 50-лъеги вахун, гьеб маха чӀужу гьечӀо хутӀула гури. Я, чӀухӀараб хӀелеко хӀулун херлъулайин абухъеха. Гьеб унти буго гьеб инсанасда жанибе кколеб, Аллагь цӀуна гьеб ккеялдас. Жоги лъан чи кӀалъаялда дица жо абуларо. Щибго лъаларев чи, кӀиго рагӀи гӀарабалъул данд бацӀцӀун бажаруларев чи, цо лъагӀел мадрасалда бачӀев чи, а вац, гьасул иш щиб, цеве ватарав чиясда нахъа какги бан, кӀалги данде бачун вукӀи гурони. ТӀугалъ иш бугеб гьасул? ГьечӀеблъидалха. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Перавдавра тӀохьдулги цӀалун, лъугьана цинги щив гьавизе? КъутӀбу гьавизе. Кинав къутӀбу вукӀулев? Цинги. Гьеб буго нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколеб жо, Аллагь цӀунаги, гьеб унти лъугьарама. Кинха гъоб унти лъугьулеб? Суал. Ва унти лъугьиялъе ругел асбабал цо буго насаб чурукаб букӀун. Чурукабха. Я имамзабазда данде рагъарал рукӀун, я дов 17 суналъ гӀалимзаби жанир тӀамурал агентал рукӀун, умумул камураб жо гьечӀого букӀун. Цо тайпа гьеб буго. Цо тайпа буго насаб бацӀцӀадаб, насаб лъикӀаб бугеб. Амма хӀарамаб буцӀцӀуца хӀабургъизавун вуго, вичӀчӀулев гури, дов хӀарамаб буцӀцӀуца чи толаро. Гьелъ абула, хӀалалаб кванан хӀарамабги абуларо, хӀарамаб кванан хӀалалабги абуларо. Дидаго цо васас абураб, киниги цо унтаравин авун вугев, дуца как балебищин абидаласан баларин авун. Я вас, щеха как балареб абидал, гъос абуна, дуца гурищила дарсазда бицула хӀарамаб жуги, кванан лъикӀаб гӀамал гьабуларин. Инсуца кредитал банкалги хӀалтӀизарун дие букӀараб жинца как базейищин абун. Неца абуна, как бангутӀиялъ дида гьав цӀудурав абизе кӀоларин, амма гьаб жаваб халабун ахӀмакъав абизе кӀоларин. Гурищха? АхӀмакъав абизе кӀоларин. Насаб бацӀцӀадаб бугев, амма кколеб жо чурукаб, махӀцараб, хвараб, бахъараб, хъантӀараб бугев. Эбу ШугӀайбу Багинияс доб заманиялъго 100 сона цебе хъвалеб бугеб: «من كثرة الحرم والشبهات منفردا», хӀарамаб жо цӀикӀкӀиялъ, шубгьаяб жоги хӀалалалдаса батӀаяхъа чӀун багъав къусанил гӀадамал. «ولم يلدوا ولدا ولا حفدا», я лъимал, я лъималазул лъимал гьаричӀила, «إلا فجورا كفورا عاصيا», зулмуял, капурал, мунагьал гьарулел гуруго. ТӀуга щалха гьарилех, тӀуга гьари жо гьечӀелъидалха. الطعام, тӀагӀам абула بذر العمل, гӀамалалъул хьун бугила. Гьагъаб тӀагӀамалда рекъараб гьабулев чияс гьабулеб жугиха, тӀагӀамалда рекъараб. Гьелъ хӀарамаб жо кколеб, махӀцарабщинаб жо гьабулел гӀадамаса нилъее гьуцӀу баккулар, гьуцӀу баккулар. КӀванагӀан чияс цӀуниги гьабураб лъикӀаб Аллагьасде жинца мугъчӀвайги гьабун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къварараб жо. Лъабабилеб стадия. ТӀуцебесеб насаб чуруклъи, кӀиабилеб стадия хӀарамаб жо, лъабабилеб стадия ккола, цинги кӀиабилеб стадия насаб бацӀцӀадаб бугониги хӀарамаб буцӀцӀи, лъабабилеб стадия ккола насаб бацӀцӀадаб бугониги гьудулзаби квешал рукӀи. Цоясул умумул тухдерзаби руго. Умумул тухдерзаби ругин абун бугониги, гъов къасе къачӀечӀого вуго туберкулезалъ унтарав чиясда аскӀов. Гъосде унти бахулеби? Бахула. Щай гъоб туберкулез унти гъолда релълъарабги, яги коронавирус теха лъалеб жо. Нилъеда бихьана кин коронавирусалдаса цӀуни гьабулев, цӀуни гьабулев. Неца цо мутагӀалим витӀана, гьав нижер гьал дарсал рахъулев вас унтун вукӀун, дов коронавирусалъ унтаби ругел заманиялъ гьал дарабиги русун досухъе щвезаризайин. Амма лъайинха дов цо унтун вугин, может быть, коронавирус. Коронавирусин абидал досул берал чӀвар кьана, Израил малаик цеве чӀедал дов рухӀ бахъулев чиясул гӀадинах. Дове инегун рукъуве жанив инчӀого досул муцӀида добги бан, лъутун вугоан дов дувасах. Лъутун вугоан дов дувас. Гьанже чанго чи коронавирусалъ унтарав сахлъана. Неца гъо мутагӀалимасдаги абуна, дов дуда цадахъ ункъо-щуго сунат цӀаларав чи лъутун ун вугин, амма дуца гъо хъизаналъул адаб гьабейин, мун унтарама дуда аскӀуй чӀарай, дуе къварра-къварагӀарабги кьун. Гурищха бугеб? Къварра-къварагӀарабги кьун. Гьанже гьединан хвеялда хӀинкъараб унтуца унтарамаха аскӀуй чӀарай гӀадамалъул ракӀги беккизабун, цо берцин гӀадан я тунилеги абун, любовникави битӀун букӀулеби? Я хӀалихьалъи ву бихьинчиясулха. ХӀалихьалъиха. Чанги чӀужугӀадан йиго бихьинчиясдасаги бихьинчилъи вугев, чанги бихьинчи ву тӀагъур лъурав кӀакӀа магаха, кӀакӀа мага лъалаго нужеда, гьаб заман кӀакӀа магаби гӀемераб заманха, кӀакӀа магаха. Эбила мисалха, мисалха, аскӀур гӀадан чи къаларемах. Дов мутагӀалимги лъутун вугоан, дова бан добгиха. Гьединан лъутулев киниги лъутизе ккола гъоб идеологиялъул унти бугел чагӀасаги бичӀчӀулев гури. Метерисала гъоз ИГИЛалде вачун ватула, дова Хасавюрталда русу буго, русу буго, гъоб русулъ вугев цӀаларав чияс абуна нижеда, кӀиго суналда жаниб жодор гьанив 30 гӀолохъанчи чӀванила. 30 гӀолохъан. Хъат гӀанса русда 30 чи дагьаб жо букӀулевиле? БукӀуларо. Гьелъ гъодинал идеологиябаздаса рикӀкӀалъизе ккола, гъоздасан гьуцӀу бачӀуларо. Гъоз нилъер эбел гӀудизеула. Ще эбел гӀудизеюн къварагӀуниги гиле? ГьечӀеблъидалха, эбел гӀудизеюги, эбелалъ гӀемер жо баччарабу, Нилъ гьарулаго угьрир, гьей эбел, цинги хацу ГӀабдалас бицараб жо хадуйнигун гӀудизайи, гьев чиясул гӀакълу гьечӀолъиги ахӀмакълъиги буго. Гьелъхъол имамзабаздехун жо абулев чи, гъоздехун жо кӀалъалев чи, вализаби, шайихзабазе, гъосул мисал буго, гъосулъ бугеб тӀутӀуца тӀугьулъ бугеб найида дун лъаларищ дудаян къабихӀаб ругьу банинаб. Гурищха? Заманабаз кинабго жиндир бакӀалда лъула, заманабазха. Гьанвеца халабе 90 годги ана, домаха рукӀарал ведущиял руго гьадина ретӀун багӀарал костюмалги, гӀурччинал костюмалги, хъахӀал костюмалги лъун, панамабиги, куда они ушли? Гурищха? Домаха дол цо къомалъе авторитет рукӀана долха. Исламияб диналъулъ гурунани чиясе макъамги авторитетги букӀулар. ХутӀанщинаб жо буго временный кайф, къокъаб замаял жан жиб улеб. Гурищха, нахъе щибгоги толареб, я жиндиего, я чияех. Я жиндиего, я чие нахъе жо толареб. Аллагьасукьа хӀинкъарал, варагӀ бугел, такъва бугел гӀадамаз гӀемер жо нахъе тана Дагъистаналдаги. Бизнесменал ругониги, бизнесменазги тана, гӀалимзаби ругони, гӀалимзабазги тана, бахӀарзал ругони, бахӀарзазги тана. Амма Аллагьасукьа хӀинкъичӀел чагӀаз щибго нахъе течӀо. Дозул гьабулеб жо букӀула временный жо, временный жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Цоги буго, багӀараб меседалде гӀайиб чӀван кӀалъалев чи бакъмуцӀалда хӀафтулеб гважиялда релълъулан, къимат гъосул жиндирго хула. РитӀухълъиялъул, справедливосталъул, цолъиялъул бицизе ккан гӀадамал релъанхъиларищ ле, мунищ гьеб бицулев чи? Гурищха? Абиларищ гъосдаха? Щибилан дуда соргъ чи цолъилан? «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀа ва ла тафарракъу», нуж диналда сорухъ цолъе. Хъулухъалда сорухъилан бугеби? Авторитеталда сорухъилан ругели? Диналда сорухъ. Диналда сорухъ сверичӀеб свери динияб бугониги цолъулареб букӀула. Диналда сорухъ сверизе ккола. Диналда сорухъ цолъизе кканани щиб къварагӀулеб? Кинасдаго жив Аллагьасул лагъ вукӀи лъазе ккола. Цинги лагъ лагъасда тӀад чӀухӀулеви? Лагъ лагъасда тӀад зулму гьабулеви? Сайидасда гъоркье вукӀун гьавулеви? Гьабуларо. Кинасдаго лъалев вугун жал Аллагьасул лагъзал вукӀи, цо къуялъ Аллагьасда цере чӀезе ругел, хӀисаб-суалги Аллагьас гьабизе бугеб, дуниялги дагьаб рукъ бугеб, жодода лъачӀого херлъунги ратизе ругел, мегеж хъахӀлъун батизе бугеб, бетӀер хъахӀлъун батизе бугеб, гьев чияс ахӀмакъаб жо гьабулар гъосда лъала, кида къад гӀаги жив судалда эхетизе вукӀи бичӀчӀулев гури. Амма доб кӀалалъ абуниги судалдаги буржуларев, кӀалалъ абули аманту биллагьин абун. Цинги ха, эв дуваса гьаниве щив вачӀаравилан кӀалалъ абичӀониги рекӀелъги бугев. Цинги ункъуйилъа ваханиги 18-илъ гӀадинан бубудилевги вугев, напсалъ гъодин ккезамун гъосда наркоманасда кколев кин жив вуржулев вугевин абун, цо наркоманас абун букӀулеб кайф щибин хъалъалеб, нухдаса улма гъоб жуги бухӀу, нух бачӀулин гьадин гьурмалъ бан, гурищха? Гьурмалъ абунха. Гъодин вугев чиясул яшав щибха букӀине? БичӀчӀана гуржеда? Гьаб заман буго гӀемер-гӀемерал, батӀа-батӀиял шагьватал ругел заман цӀаралги лъун, цинги Аллагьасул диналдаса рикӀкӀадал чи гьаги гьарулел, ахӀмакъги гьарулел. Гьел хӀакъикъиял салафал гьел ккола имамзаби. Гьанже суждаялда гьарун дин цвезабула хӀетӀе, дин цвезабула хӀетӀе. ХӀетӀе гьадин цвезавула. ХӀатӀал цвезаризе руго руччабаз гъолго рахчизе рихьизавурал чих. Рахчизе рихьиза. Бихьинчиясе къан квер буго кӀиябго хӀатӀида гьоркьоб. ХӀадис буго гьадин бугебги, хӀадис буго къан квералъулги. Имаму Нававияс тӀаса бищулеб буго гьуркьуб бакӀ те. Гурищха? Нававиш цеве гьавилев, ГӀусаймини цеве гьавилев, жакъа СагӀудиялда вугев. Я, нужее кьунани выбор, нуца щив цеве гьавилев? ГӀусайминиш, ал-Имаму Нававиш, ал-Имам абун цӀар щварав. Гурищха? Кинав цеве гьавил? Ал-Имаму Навави цеве гьавил. А щехо гъоб хӀетӀе цвезабулеб ще? Выделять гьавизе. Ва, гъов вихьула салафияв. Гурищха? Гъов вихьула салафи. Нилъ ккола ШафигӀи мазгьабалъул чи, Кавказалда ругел 90% ккола шафигӀиял. ШафигӀи мазгьабалда михъал кӀутӀби къватӀир раккуледухъан къуцӀула. Гьелъ имам Шамил михъал къунцӀарал гьечӀо, МухӀаммад Къарахъил къунцӀарал гьечӀо, цогидазул къунцӀарал гьечӀо. БитӀараб цогидал мазгьабазул буго, дица гьелда инкар кколаро. Амма нилъ ругеб Кавказалъул ракь, хасго Дагъистаналъул ракь, гьеб ккола ШафигӀи мазгьабалъул ракь. ШафигӀи мазгьабалда гьадин руго къунцӀизе. КъунцӀизе руго гьадинан. Гурищха, ШафигӀи мазгьабалда. Берцина мегежги. Балай имам Шамилил сураталъухъ. Датаго гъол гӀалимзаби церехун рукӀарал гӀудуригӀан гьариялъ. Нахъ рачӀарал щибилел лъаларел чи салафал абун цӀарги чӀван кӀуду гьаризе лъугьиналъ. Гъол гӀадамал лъугьана хӀакъикъаталда гъозул рагӀи жодой жуго гуреб чилъунха. Жуго гуреб чилъун. Ан Саудия щибха гьабураб? Саудиялъ рачӀана салаф гьайлин гамун чи хубал риххизаруна, зияратал хвезаруна, тавхӀидгу тавхӀид, тавхӀидгу тавхӀидина вукӀана, вачӀана Ибну Салман, гарбал кун-кун жанир рехана, цо-цо нахъа гъванщит жугибан. Гурищха? ГӀайиб лъида бугеб, гъозда жододаго буго. Дол зияратал риххизаричӀо, зияратаз рачилан гъол, гъозулъ иман цӀикӀкӀизе букӀизе, история лъазе букӀизе. Гурищха? Цингиха. Радал бакъанда чӀумалги хъатиникун зикру бачизе тӀамилан дал чӀумазулъ рагъ гьабизе лъугьинчӀого, цо жугӀаги дозулъ цӀикӀкӀичӀого букӀинаро букӀинандай. Цо жугӀаги цӀикӀкӀичӀого букӀинаро. Нилъеда бихьана чӀумал хенезарулел рукӀарав имам Шамилие кин Аллагьас никӀалай кьурав хъулухъалъех. Ва гьединанго имам Шамил кверда ун хадугицин Буйнакскалда вукӀарав генералас МухӀаммад Къарахъиясда абулев, рахӀимагьуллагьасда жинца хъвалев вугев ГӀибаратул игӀтибар абулеб тӀехьалда жиндиего хӀакъалъ бицулев вугеб, жинда абунил гъос муфтилъун чӀайинав, жинца абун чӀеларинавха, жив херлъунги вугин кӀоларинав. Гъос гьаранила жинда, гъос абуна жинда генералас, гӀурус генералас, МухӀаммад ТӀагьир абуна, дудаса лъалев чагӀ вилаяталдаги гьечӀин, шаргӀалъ дуе биччаларугури гьеб жо нахъ чӀвазейиланха. Мунго чӀечӀониги, дурго вачӀизе рес ккечӀониги, дурго вас ХӀабибулла, рахӀимагьуллагь, дурго вас ХӀабибулла вукӀаниги гӀелин, цо дал санабаз гӀаги гьабеян гъос тӀамунила жух. БичӀчӀулев нужеда? Я. Дол Саудиялъул дол бутӀрул чӀумал тӀамизе кколан радал бакъанida, рабитӀалда инкар кквечӀого радал бакъанida хвел-хубалъул пикру гьабизе тӀамизе кколан, жакъа дол батӀаяхъа ратулан. Гурищха? Домахъал тавхӀидгу тавхӀидилигам гьаб кӀалалъул тавхӀид гьабизе лъугьана, гьаб кӀалалъул тавхӀид гӀадамаздаги гъо малъана, рекӀелъа малъичӀого ракӀ йохъ. РакӀ кинха букӀине чӀумал тӀамуларел чагӀазул. Щиб хабару цинги, къасе ругезан хӀукуматги хисана, гӀаммаб халкъги ана кинотеатрале, гӀи гӀадинан, дов цо гӀачиулев киниги ракъарал люцернада ади арал кини гъолги ана, дол тавхӀид, тавхӀид абулев чиги хутӀана тавхӀидги гьечӀого. Дос гарба ккун-ккун жанире гъолги рана, гьанже гӀайиб лъида букӀулеб? Бен Салманидай букӀулеб? Бен Салманида гӀайиб букӀулар, гӀайиб букӀула гъозда жин жодор заманиялъ хӀалтӀи гьабичӀелха. ТавхӀид кӀалала цебе букӀулеб жо, тавхӀид буго, тавхӀид рекӀелъ букӀулеб жо. Аллагь цо гьави, Аллагь цо гьавизе ккани, Аллагь магӀнавияб куцалъ вихьизе ккеларищ, лъазего лъаларев Аллагь цо гьавулевищ? ГӀакълуялъ Аллагьги лъалев гьечӀони, ракӀги чӀаго гьабулев гьечӀунани, радал бакъанда хвел-хубалъул пикруги гьабун, хубалазе зияраталги гьаричӀого, риххун дол хубалги руго. Аварагасул хӀадисги буго, дубе нахъе рехун, «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها» абураб, жив вукӀана нуж зияраталаса нахъ чӀвадулев хубалалъе, авалалда нужеда гъоб адаб, хӀурмат лъазегӀан, гьабулеб куц лъазегӀан, «فزوروها», нуца гьелде зиярат гьабелъ, нужеда ахират рекӀеде щвезабула абураб, къубуриюнал абун цӀаралги чӀван гӀадамалги гьукъана гъураса малъичӀого гъоза гьабулеб куц, гьанже къварагӀана цинги дов агьлу тавхӀидалъе жал жани тӀамичӀого тезе букӀулеб гьединаб жо. Я, бухъаралъуре жалго кканах. Бухъаралъуре. Ккарамахалъ нилъеца щиб гьабила, нилъеца гьабизе бугеб жо хъвартихьун вукӀана цо унтарав цӀаларав чи. Досухъе жундуз ккурав цо вас вачӀарамаха магӀардаса вачун дос абун, «إذا وقعت الواقعة» лъугьулеб жо лъугьарамаха, «ليس لوقعتها راجعة», гьелъе нахъвуссин гьечӀев вачейин абун. Нилъеца гьединаб скелах. Гуриле. Эбу нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. ГӀадамал жани иман лъезе ккола. Цинги иман лъезе кканани, дагӀба-къец тун, гӀадамазе битӀараб бичӀчӀи кьезе ккола, жив-живасе къварагӀана выделять гьавизе. Масалан, дун лъугьулев вугун гӀурччинаб халгӀатги босун, чӀумалги ккун, гьадинан цо выделять гьавизе, гьав чи лъугьан михъалги къунцӀун тӀажкъо гьадин выделять гьавизе, гьелъ общество лъикӀлъулеби? Я. Гьелъ общество лъикӀлъулар. Цо къоялъ обществоялъ байбихьула цинги гӀеме-гӀемераб жо гъозие хӀалтӀизабизе. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. وخيرهم من ولي الخلافة. Гьезул бищун лъикӀав вугила хилафаталда бетӀерлъи гьабурав чих. Ай, асхӀабзабазул бищун лъикӀав вугила أفضل الأصحاب على الإطلاق, мутӀлакъаб куцалъ Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, رضوان الله عليهم أجمعين. Гьеб тартибалда. وأمر في الفضل, гьезул амру иш хиралъиялъул كالخلافة, бетӀерлъи гьабуралда релълъун буго. Аварагас, صلى الله عليه وسلم, 30 суналъ الخلافة بعدي 30, ай سنة, жинда хадуб хилафа 30 суналъ букӀизе бугила, ثم تصير ملكا عضاضا, гьедаса хадуб гьеб лъугьине бугила цоцахъа бахъулеб мулклъун. Ас досухъа бахъун, дос асухъа бахъун, нилъеда бихьана хадубехун хулафау рашидунал ун хадур, умавинал рачӀана, цоцахъа бахъана, хадуб гъозухъа гӀаббасиюназ бахъана, гъозухъаги цоцояз аздоз бахъун, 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 хадуб цинги турказухъе ккана, турказулги букӀана гъодинанго, ахиралда гъолги байбихьана, хилафат, халифалъе гӀуцӀун хадуб цо-цо барзе таризе гъозулги цо-цоял, ахиралда биххун халифатги хутӀана щибго гьечӀого ал-умматул исламия. Гурищха? Цинги гъо биххизеги чи тӀамуна англичаназ. ХӀижазалда вукӀарав ХӀусейн бин ГӀали, дов вачана Англиялде, досие хъулухъ гьабуна, цинги малъана, гьалдал дозул технологияби, долъго хӀайран гьавуна. Дов гьашимияв аварагас наслуялъул чи, досда ккана унгугуин абун, цинги дов тӀамуна гӀусманиюназул тенкезе, давла биххизе тӀамуна дов, нужила халкъ, цинги Маккаялъул, Мадинаялъул агьлу, цинги ашрафал, хириял чи, турказда гъоркь щиб абулеб, нужерго хӀукумат букӀизе кколеб заман тӀамуна данде, унгугуилан дов факъирасда ккеларищха? Гурищха? Гьел лъикӀал чагӀазул наслабиги гьесдал цӀудурго рукӀизе ккола, ахӀмакъал жагьризе бегьулар, сорун лъутарал бихьинкатаз бичӀчӀулев гури, гӀемер буго дин тарихалда ккараб жух. Байбихьана гъо ГӀусманус данде хӀалтӀизавизе, цинги байбихьана цинги цоцалъ рагъ инабизе, цинги Лоренц Аравийский абулев чияс хъодулев домаха вукӀарав жасус араб улкабас гӀебеде, жинда кӀванила жалго цоцалъги тӀамун, цо англичанасул бигӀудубе тӀечӀого гӀусманиюназул хилафа биххизабизе. Я дол Саудиялъулазе щвечӀо, гьашимиязе щвечӀо пайда, я гъол гӀусманияз щвечӀо пайда, хилафат щвараб маха гъолги цо дагьал цинги лъугьинарищха, нилъер гьединлъидал ула хъулухъале щвараб ман чи кквезе кӀоларуго вукӀула, хъулухъаласа вахъараб маха биччараб гӀанкӀу гӀадин вукӀула. Динияб букӀа, дунияб букӀа, батӀалъи гьечӀо гьелъулги, цого чи руго, гурищха? Цого чи руго гӀемерисел. Лъугьула чӀезавизе кӀоларуго, хъулухъаласа араб биччараб гӀанкӀу гӀадин вукӀула. Цинги алги риххана, дозиеги жо щвечӀо, 22 хӀукумат ГӀусманияз халифаялъулги гьабуна, разделяй властвуй намух. Гьеб гурищ ккара ахиралда? Я. Гьебго жо ккезе вун нилъерги батӀалъи гьечӀо. Гьел лъикӀал чагӀаз хъолеб бутӀ ухуда, халафаталъул амру ханлъиялде сверидал. Халафаталъул амру ханлъиялде сверидал халкъалъул рикьалаби батӀаго гӀемерлъан. ГӀухьби гӀемерлъани гӀи фасаллъун улеб гӀадин, варагӀ гьечӀел ханзабаз гӀалам фасад гьабуна. ВарагӀ гьечӀел ханзабаз. Гьеб нилъеда лъазе кколищ, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу жив халифалъун тараб заманалъ. Гъос абураб цӀакъаб рагӀи бу, жив халифалъун тараб заманалъ. Гъос абуралдасан ккола, разияллагьу гӀангьуяс, ай, гӀарабазул мисал бугила. ГӀарабазул мисал бугила. Цинги мегӀералда жуги бухьун бачулеб вараниялъул мисал. Къайдасда нахъ жиб ине бугев, цӀалев чиясда нахъ. فلينظر قائده, гьеб цӀалев чи балагье, أين يقوده, кибе гьес гьеб цӀалеб бугеб абун. Амма ана, жив абунанила, فورب الكعبة, КагӀбаялъул БетӀергьанас хӀаги гьедулугъав, لأحكمنكم على الطريق, жинца нуж чӀезаризе ругила битӀараб нухалда, гъос чӀезеги гьарун. 13-абилеб гьижриялъул, 23-абилеб гьижриялде щвезегӀан букӀана щиб абун? Гъос халифалъи гьабураб заман. Баргъичалда хъварабги букӀана гъос: كفى بالموت واعظا يا عمر, дуе вагӀзаялъе гӀелила хвел, я ГӀумарин абун. ВагӀзаялъе дур хвел гӀелин абун. ГӀажаибу асар абулеб тӀехьалда хъвалеб рагӀабасан ккола: اعلم, дуда лъайила, أن سبب هلاك الملوك, ханзаби гьалаклъиялъе сабаб, اطراح ذوي الفضائل, хиралъиялъул агьлу нахъе гьаби буго. Хиралъиялъул агьлуги нахъе гьабун, къуват гьечӀевщинав чи сверухъ вакӀаризави, шутникал сверухъ ракӀаризари, релъанхъизарули гӀадамал сверухъ ракӀаризари, واصطناع ذوي الرذائل, цо къуватго гьечӀел, والاستخفاف, цин къуватго, къимматго гьечӀел чагӀазе жал гьаризе лъугьи, лъикӀлъалаби гьаризе лъугьи, чанги лъикӀлъабизе мустахӀикъав чиги вукӀун, والاستخفاف بعزة الناصح, насихӀат кьулев чиясул вагӀза-насихӀат гӀудубигӀан бихьи, дуца жумалъис, короче, гуро дун. Гурищха, зудусан вуржанхъизе лъугьи. والاغترار بتزكية المادح, веццулел чагӀаз жив гукки, цинги гъолъ гуккизе вукӀи. من نظر في العواقب سلم من النوائب, щив чи вугониги ахиралде балагьун лъугьулев жуялъе, щибде лъугьулаб жинца гьабураб жуялдасанин абун, гъов жив цӀунарав вукӀуле тӀаде рачӀулел балагьаздасан. Цо чияс цо жо гьабулеб буго, отчет гьечӀогоха, хутӀа мусун, кӀанцӀана, гурищха, цо бакӀалде. Балагьулев гьечӀо долъул щиб букӀизе бугеб ахир. وزوال الدول اصطناع السفل. ХӀукумат тарихи ругила къуват гьечӀебщинал чагӀазе жал гьаризе лъун, гӀакълу лъай бугел гӀадамал нахъе гьариялъ. ومن استغنى بعقله, щив чи вугониги жиндир гӀакълуялдалъун гӀей гьабун чӀун мушавара гьабичӀого, цинги ضل, гьев чи къусулила, мушавара гьабизе ккола хасго тажриба бугел чагӀазда. ومن اكتفى برأيه, щив чи вугониги жиндирго раъюялдалъун гӀей гьабун, пикруялдалъун гӀей гьабун, زل, хъущтӀулел гьев чи. ومن استشار ذوي الألباب, гӀакълуялъул бетӀергьабаздехун мушавара гьабун щив чи вугониги, سلك سبيل الصواب, битӀараб нухалде лъугьула. ومن استعان بذوي العقول, гӀакълуялъул бетӀергьабаздалъун жинца кумек тӀалаб гьабурав чи, فاز بدرك المأمول, мурад лъун бугеб жуялде гьев щулил. Гьелъ ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизица хъвалеб буго, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвавухъе, ХӀасану Басариясухъе жиндие насихӀат гьабейин абун. Гъос гъосухъе щибилан хъвадулеб: إن الذي يصحبك لا ينصحك. Дуда цадахъ вугев чияс дуе насихӀат гьабуларил. Букьун ханасда аскӀов чӀарав чияс насихӀат гьабуларила, дов вукӀулев дуда аскӀов чӀарав чи жиндиего цо пайдаялъ гӀоло, друг для своей выгоды. والذي ينصحك, дуе насихӀат гьабулев чиясги, لا يصحبك, дудехун гьалмагълъи гъосги гьабуларил. Щай дуе насихӀат къварагӀани дозда хадув ине кколила. Гурищха, дов насихӀатги кьулев, дуниялалъе къиммат кьезеги лъалев, ахираталъе къиммат кьезеги лъалев, Аллагьасул гӀазамат кӀудулъиги бихьулев чиясда цогидаб дуниялалъул агьлуялъухъ бугеб жо досие дагьаб жо букӀулаще, цо чи вуго поездалда рекӀунинухъ. Дой поездалда тӀад йикӀула проводница абулей гӀаданха. Дой проводницаялъ асул цинги гъубе гъоб досунда жаниб, гъов вугеб бакӀалде жанибе цо сумка лъуна долларазул, цо сумка лъуна месед цӀураб, цо сумка лъуна евроялъул, гӀемер-гӀемер жо лъуна. Гурищха, гӀемер-гӀемер жо лъуна гъуба жаниб. Гъолъухъ гъосие гъуба бусизе я тукан гуро, я жо гуро, цохӀо дуе чай гьекъулеб бакӀги, цо дова поездала букӀулеб бакӀале гуро. Гурищха? Гьагъал сункабаз гуккани гьагъав чи гъосда лъалевги букӀун, жив жиндир бакӀалде щварама сункаби жиндихъа нахъе русулев, лъагъасас ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугеби? Я. Бугебиле? Я. Гьагъав вуго бищун ахӀмакъав чих. Бищун ахӀмакъ. Какги балеб гьечӀо гъос гъуба. Гурищха? ЯчӀа-ячӀа нухдаги гӀицӀещин гӀадамал тӀад гӀарацги чӀвалеб буго гъос. ГьайтӀ-гьуйтӀиланги абулеб буго. Цо-цо дова батани, цо-цо пиваги гьекъулеб буго гъос. Гурищха, инигун дова, цинги дозул хӀажат тӀубазе ресго гьечӀеб бакӀалда анкьалги ралел руго гъос, дова эхетун дов гьекъараб жо къватӀибе тӀезе ккеларищха? Гьанже гьев чиясдаса ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугеби? Я. Проводница лъулев сункаби гъосул гъура купейищ щавли щивал гъура жани лъугьун, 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 лъугьун гьаруй руго. Гъосда лъалев жо кида къащунги щвезе кколевлъиги жиндир бакӀалде поездалдаса къватӀив улеб махалъ жиндихъ биччаларелъиги. Гурищха? Биччаларелъиги. Гьеб жакъа нилъер мисалха. Жакъа гӀадамазул бугеб мисал гьеб. Гьеб лъазе кканани чиясул къварагӀула хӀалберез балайчӀого хӀалберез балай. БичӀчӀулев гури, гъосда лъай жив кив вищун вугев? 50, 60, 70, 80 гьале рахуларо. Рахуларо. РакӀ гӀулухъанго букӀина гъосул, амма черх букӀина къуйдаса къуйда хӀулун инев. ХӀулун инев. Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьеги, гьеб цо мисалалъул халги гьабун хьвадизех. Бокьара нилъеца гьабулеб жо букӀизе ккола исламалъе пайдаялъ, Аллагьасул диналъе хъулухъалъе, нилъедаго батизе, Аллагь разилъиялъе. Гьев вуго талихӀ бугев чи. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулев вуго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.